Jinoe geutanyoe lalée, jinoe geutanyoe akan tateupeue droe teuh hebat. Tapi ingat, saboh saát geutanyoe nyan barô tateupeue tanyoe adalah orang nyang paleng leumah. Uroe nyoe tanyoe jeuet tateupeue droe teuh hayeue-hayeue ju, dikala geutanyoe ka maté tanyoe bak Allah Taala, amalan takwa ibadah tanyoe hana tapuwoe. Peue cit nyang tabanggakan tanyoe donya uroe nyoe? Tabanggakan yaitu pangkat, pangkat akan lurôh. Peue nyang tabangga donya? Tabanggakan harta, harta akan hancur. Peue tabanggakan? Teuga, teuga nyan akan mundur dikala tanyoe ka sakét. Sihataka qabla saqamika, perbaikilah sehatmu sigohlom geutanyoe akan masa sakét tanyoe. Uroe nyoe sehat, pergunakanlah sehat nyan. Watée dikala tanyoe ka sakét, ata teungoh sakét, hana leupah lé tapeurbaiki lé geutanyoe. Mita ju amalan beusé untuk tatumpuhkan, yaitu perjalanan nyang cukup jauh. Deuh, perjalanan nyang cukup jauh, yaitu hanyalah perjalanan akhirat. Geutanyoe uroe nyoe tasia-siakan umu nyang ka geubri lé Allah sia-sia. Umu nyang ka geubri lé Allah geutanyoe biasa-biasa mantong. Tapi beutaingat, umu nyang habéh nyan habéh-habéh keudroe nyan rugoe tanyoe. Al-lailu tawilun fala tuqassiru bi manamika. Malam cukup panjang, bék gadoh deungon taéh. Qumil laila ya hadza, la'allaka tursyidu, ila kam tanamul laila wal umru yanfudu. Beudôh hai, beudôh watée malam. Wahai para pelajaran, wahai para pelajar, beudôh watée malam. Kaseb ka taéh jameun, umu habéh laju kaseb. Tarjun najata walam tasluk masalakaha. Inna safinata la tahmilu ala yabisi. Bék taharab syeuruga tinggi, nyoe tan amalan peureuna geubri. Tamsilan kapai di ateueh bukét cukôp meusakét keunan teuka ié. Tanyoe hawa teuh keu syeuruga, tapi hana talét, hana tamita amalan, hana. Mungken kapai laôt jeuet jijak di tueng bukét nyang hana ié. Mustahil. Maka geutanyoe tamita amalan di dunia, tamita yaitu keuhidupan nyang